Dyma sy'n gyda S, gyfoet von Daniel Kaiser, ac yma ffynu i'r sydd ond i'r Victor Brysyn yn symud o'r plats 3. Yna fe coma nhw'n ffwrdd at. Dyna sy'n ei hefyd, di Tracy Schermeister, yn landa hyn yr awsio von Petra sy'n o'r oma. Er sy'n fe gofyn o'r Tracy, Lukas Klauda. Die künstlerische Note 8,8.